Cardom pinikar prime ta birta long pen kadu ka web kontami cardom na pazuik pangte pinikar prime ta birtang ton pen arzuik All Party Hills Leaders Conference mate APHLC pen pherang kya mai ki phapona theke kedamtang MP kilika pora hot Karbianglong Nijang Karbianglong lapen ke Dimha South District Ador ke swapot ke jogara ratum lapen ke Longkep MEC constituency long ke pahai ponapot Ningak long pen kachuro alam the APHLC MP candidate John Intikathar IAS retire pen pherang kya mai long pen si pachimi pon Athema duk det amunit atum sikak kep betta ni tum hanang rabdun titi nilitum methang ke poisa tangka ve APHLC ke la posi rat atum nang ke rabdun pen atangka pen si nilitum election ta cedandun lo la ka cedandun pen theglong lo ason son pen apot tempering ason akahin no claim ruling party tu claim thap ta dolo la pen apot ditum hai un echot lo sita 2019 aningkan MP election hot nitum APHLC pen suri thom kep rasir kep so se chot anak nil tum ke long non bangke rat atum nanga chetudun pen jok lak isira suri trokner kepra troksi nilitum apan vote nang pidet lo suri lak isira suri trokner kepra troksi so selang he dat lapan se tum pulo lapen laputhak ta ko vote belo EVM kang pu peta dolang troksi ner kep EVM kang pu peta do henodak pomat ko pipilo nemat ing pu pedet kor kanthi pendado lapen ke bukajan pendado lapen ke dak along kaprek pendado la lason thak lap jong si ingpu et lote ni tum lak isira suri troksir kep so sedet ji kelong ji ong enai seta ba lak hini do ke ji ni tu kelong ji lapot si laken ning arong alap rat atum itum phanang nangke rabdun pena joklo rat atum nangke rabdun puta lata ison lo seta jasemet ke rat atum cicini lo je itum methang a party inglong arat khilonjia okhomia atum adivasi atum duk det boy det atum a party e methang a party a vete itum reng un elo itum along ri long patta cerai un elo pokacini pena joksi ne tom phanang rabdun lo nang tudun lo lasik kadowe apanda choro lo la nangidun chot atumta kalilang nangidun un tumta dolang halau so vote ki pi arni athema helo pik pik ke dam nang atumdu kilometer flikep lapo an ke dam nang atumta do alang litum nang pidun un edet lo alang litum phanan ta choro lo kilometer akahelo 70 kilometers anda dua rakom polling station kave lapen ajaha tungge amen ningkan photrok lo amen ka je thap dunji ka bori seta amen che thap dun long ledet sonda du lo lapen tribal atum amen jasemet karbi atum amen abang la BJP sarkar atum delete warat lo ka delete pagela ka cancel lo ke than lo voter list along pen ni tu ilitum amen nang than pik khangyang lo la pen ajok ilitum ke hai thu the det si ke che tum a party si hai thu rong lo non apor dolang itum che dan unjila la pot si rat atum phan la si aning chibinang po itum emethang a party che hai vek vete ilitum edet la pen elong ri cerai un langdam lote theklong po Bengal tabang TMC la ke amethanga party lo lapen ke Maharashtra ta Marathi tum a party dolo Gujarat ta Gujarati tum a party dolo Delhi asor tabang amethanga party AAP pu dolo lapen ke North East anatu Khasi Hills tabang amethanga party si dolo
Nagaland ta amethang party si dolo, Mizoram ta amethang party si dolo, Assam bang anarlang non dosita kang dup lapen ilitum bangke non ingtang pon bom lo. Mizoram ke amethang party si hai lap hala dake. Bang amethang tum celang tek ser lo hala tum ke. Lasi ilitum ta char lidu nang po la solong. Pini ke lasi nilitum jasemet ke rat atum han kacuru. Pini meeting penajok ni tum curu lo. Nilitum labang so meeting along MSC constituency long cap ke nilitum APHC tum si haidet lo. NC Hills mate di Mahasau along bangke nilitum dam et unedet lama si gorom pani umrongso constituency nilitum haidet lo. Hamren ta haidet lo. So cheng ta haidet lo. So cheng dhenta ta haidet lo. Korkanthi ta haidet lo. Singhason ta haidet lo. Lumbajong ta haidet lo. Sorupothar ta haidet lo. Nilip ta haidet lo. Lapen Dwar Bagori ta haidet lo. Nitu. Pudam ette Singhason bangke non MP ke hai amunit a constituency lo. EM revenue Omor Singh Tisol alang li rem to debt hadake neli si hai hadake non ka jeplang bangke lasi munit tum chini bom lo poisa piwaret aling leke dun galilo non ke hak ok pape chuwaret aling leke dun galilo horpi jun waret aling leke dun galilo munit tum chichini lo amit hang a debt lapen amit hang a jat amit hang a kei Cirai nang ji po alam bangga cicini pik kang jang la penon cicini tu bom yelang nilitum bangga la ke klem bom po kapacini ja pansi la si pini la po ansi rata tu ampan churosi la bangso a perangke ame along bangke nitum la po ansi kang ton lo kardom Nizangkar Bianglong Pen Meghalaya Ahoy Block 1 Angkang Adusia rong Socheng constituency ke parlo rupai arong along pini posik ni final ke parni anarlo por phai sia por malom arwe ke jam pika jok to warpi langkang pa lasong sialang litum pen thedung rong asuratum choklem jodang pen kedang lo se kachelang hithi kidun lapen lo kacharali au somaratum pinang anakisung pen kasik sak chetong na Labang sopora ho Greater Langham Press Union bitung atun pen kisung ki phopen kasik sak pika pora ho chetong don si hadak ahawar arara tumalong pen birota ridam tong sikot pen labang so kisung pen nangki pajok ponji aphan Karbiang long autonomous council aphan rupai arong arara tum pen kachuningri lapen kachuar emalam the pherang kya tumatheng no nang chipaklak nili ladak Socheng constituency arlo rupai parong along bolo lake open ke Meghalaya ahoy along sigidu na Meghalaya hoy pen pedai blok na labang so adim nil tup ni nang rubi long nil tup dai itu perangki apitung na sedel tu bang la so apitung ke bang along nil tup ladak kati dam ke bang along nil tup kasi sakit thek long pen nil tup ladak la siap data kasi long rasa na pedang kak tu bang le ja gelong ka salam nangi kalwar lapu ka salam nangi apor ajak ting hoilo koi pita pini arti da ka salam le da jok pini la da labang so rada tu akisun ri la pen rada tu manil tu ka jot teng telang tu la son se anikan wang da probop lapu ka tedam se bang duai daru apan se ka celang nangi la pen thi borwa ki jun da lapu ka siksak tu alang itu la person alang ki thei non camera person mata shooting relo la lang ki thei ka lang je pat so elong ka ka gracias kita me kita ni non ya mana por porta ki por ki bak dolo pirangke tu sabe betang hemari ka chumri ki pan ka sedam ni pan ka siksak hidungan lo je la person lo long te person mala se local embassy bet kedang long karbing long
Kausel Kacaria tu mansa dele tu grangke ahin pada sampai kenak so katunu di nangkop bela lain tu ladak rong warat pandak kijoi ki ya pan lapet kadu ya handak kijoi ki ya pan ngatu traffic bela mengsuasai besen ya pan keluar ki besen ya pan kuning itu keluar bang ke pinang ni ki mesi teklong lo setam bela mangsu langroi so asam ka di ko ka thake kita person attack di ko pen la mangsu langkang bak pen ladak aningkan si la puson ka siksa ekonomi si rong arat pen dalil tu grangke tu mansa nampak sini pun laso opor na litum kaita lason lang thiver malaso di thiver lo da ke ke laso opor na litum ko son ka siksa son yo non son ke dam ke wang siksa dolo lepas negari motor ta jalan ni lo isu ne du kok long ke ni son la pulo non son ke dam nong le par tu ni lo isu ne le du sampai pine duai ya ta panda la pu jak prong la jak prong yo ke det lo yo u par ni det lo de la song bonal dum ka siksa dam ke wang ke siksa lo la tawar ke selam ji pu nikan goi lo ke ni det lo nó ta lang anh ta toar cái phang hồng bom luôn cái giờ rata parman đó nang li jong jung hin ben ko son op ne karbing long ka chari ya tu ma pan pine nang li kaningi ka chuning ri le son alam nili cái tuning ri nang tung bang cái unan cái prap ten la toar bang cái salam cái prap chả son deh ko se karbing long ka chari cái thai cái ding tung phang cái tuning ri tung bang cái là tung cái đam cái bang sạc ulum mati ya tadi ada ke prap ten dalam ke prap yi pas itu neng ri lasu tuar kisung pen ajok nang tum kisugu ne pen amat duai daru long le pen amat kiti kijang la puda pinang dulu ma lapu bang nomad ke abilang hai seta siksa ka bang the dung lo thì lo dan bang ke kom lak ta siksa ka bang du kong long mga yip no son alang ke ta thek long prong lo Nizam Karbiang long Amri constituency long kedo umpanai BPSC ka parlopon Amri Jinthong la penduar amla e beng anamulu kisto kachelang adim piniar ni an ningkan trok sikep pleng det anta thanglat kachelar theklong ria santosi Amri Jinthong apherang kya tumpen ka humri da mahot nang chethandu Lason si se kachelang ahem puno doctor kedo ahem puno nurse kedo ahem puno non puanta kaya teng do bomsi thangnat kachelar theklong lake kupidwa potlo lapuson ke man Karbiang long autonomous council kacharia tum ke langkapang kriya pot kalima puta jong dami non amat akinang sot lake kijuna lang penan par hospital aparman lang kave kisuk thek lapen doctor ke dua hem ke bang thuong kirupwa por chini pin anta Lason a development ke nonamat pheklong yem surjorong par ningkang ke thom medical em anghoi ingi det pen piniar ni anta labangso umpana BPS sialong ka humidam jiaphan ka tisika bena komantua porlo yem surjorong par ka humidam ji rada tom chining tungdu lasi laswang bong Dr. in-charge Dr. Clifton Jones Phangcho alang dodi sangse se kelang ajo pupe anarlo pupe atheke regularly Dr. Nonamat abide lasinon laposona dim ke Caribbean long autonomous council atom kelang charia kinang satpusi jokta umpanai BPSC long se kelang ji aphan asona mong kave dopi uswa mahang kapathek ji apharman adinat long mate isolation room kabya jok lapen ke infected ke dua tama phan se kelang ji aphan asona mong kabya jok hilobi adim refer nangkok Nogao kalite Guwahatia ki duptet arat atom ke refer seta khoros kabya jok Nogao Guwahati pon pedetisi ahemalong amat se chelangsi memede rason dokti lake ladak ke bokhet umpanai BPSC along se kelang ijia sonamong kabya jok anpar tame umpanai BPSC along sai ke klem abang pabang phia tum tame se kelang ahem chedam desi quarter along armi kapada BPM Krishna Dasta inutlo lapen Dr. Dipusa tum se kachelang ahem sai cheklak
Kogi sum cetong lam na itu yang mer pen kebang pen nang ko humri po si alung itu nang panel kotot nang plong pen codong pen sulula itu ndak kumpanai blok page sialong so a hema hum medical kikim anengkan dolo nengkan toxiket ta susedat ko tayo asin itu kido kethap pen alum tame kadure pen ajo se kecela pen patient atun sita kido kethap kami pen ason medical facility nang jadi fanta sab asum kadure san tokla ateke building non kimi sini tu mga kenang lo alum apen kidorde dolo nona kenang so da bang ken itu da 24 hours me apen lang abang akadure doko apen staff tum sitame aprang pen kenon apien ke staff tum da penang an nang posting lo apen isia kime ning arong lo bon sita kido ke thakadim staff quarter ta ke ban kido kasiksa ang tunta lipan nang par juju senili aculing di lepen nengke hangabang ke ke ding atum authority atum ang atum thot da kumpanai block page C tamatha pon pen building kimi lapen staff quarter lapen dak 24 hours lang facility lapen electricity lapen communication wal hainang lang pen kay itong puthot kumpanay block page sita ansu se apang natu aluponji atake kumpanay area ke difficult areas to say state lapen district to suta hokpon lo the communication problem do lapen ni itong kedo hagarong ke gari motor da muni non barlason ke patient chewani phanta kisung do sila so kumpanay block page C abang yung sa upgrade pen ambulance service pustame lapen ki kedo dim pustame do pet pen kinep sonte kidukelak tum Halloween pen jamang tu sita awar saya kimi long panji non communication akasik sak ko pot staff tum ta dua thek non ta nil tum thek namlong lo staff kawe pinangandu pi porlo malake la tuar ke hinu la pen ke asona kisung dak asona kisung per yoksi tu thek der la si la tuar tang ho kacileng atuar kadu ko beta non dak staff atung ke yo wali afanta non tuara bang mesian sonte mitanga duty pakka chiklem thek popusine tum sinilam lo lasi non nilitum isi bangke akisung nei bangke non nilitum hospital lo regular doktor induna alang le bangka in charge lo lasi ahut pen meeting dam nang po ahut pen te ason difuna hang det hamren hang det la sondu la so phe bangke non nilitum akisung dokok lo non lasi regular doktor ingnut bak na sharab duna bang do pute da karada tum kisu ko silang la pula benta awar sai me michot pop sinel tum tegamolo la sinel tum la kadu ko we akinang non quartar ke do tum quartar ta awe pin lo non le tum quartar ke bang sinel tum la son sinel tum sulai bom lo si non ke bang loko bang ke non do thegede ji atema tumon hire alam do arwe tumon alam do asi lakadu ko be pen nenelitum akisung thekdam long piklo quartar nurse quartar we jinem quartar we laben ke nm quartar we doktor quartar we lapen la kaprik staff atum staff do pikla da stame a quartar ke do thai we si lahai kido ke thak thai ka be penta nondak
regular ke doi phanda ke su dugong lo nasi nili tuning rilo itu malah lokal EM lo alang li nang bori ipipig los dane ako nang bor ipithung tha pusi nondak media hui pen tuning rilo lapen ge itu ma doktor tiram rong hang alang li ke nakadu ko be development kam lok si claim lo nasi nondak amri itu phanta hospital lo non kinang sot ke tum hospital lo la hem nang kim pia sonte lapen ke tuar nang selam pia sonte lapen ke ason doktor na prajing pen nang toy sonte pusi nel tum media hoi pen chunuri lo Kanti Pinigarabi Prime Time Biota Bangke Kangton Niklong Kado Kabeta Me Dome Thak Me Purwang